Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. E hás gorí aré ziyán ekkán mamala óigiyoi goi Caire Fara mori, añárar uggúa mujahéd báiyoré, añárar uggúa Ruáingga koumor híroore, añárar uggúa thaigor wala, gairot wala uggúa, himmot wala uggúa, e mujahéd báiyoré, e dóri diyé, ziín niki feruwan ókkole diya, ziín Mogor dalal ókkole, Mog bagir dalal ókkol, Mog bagiré maa bóin lagai diyé, héndilla húdun dalal ókkole dóri diyé. Tóiyaré, iínolla bóliyaré, kiyólla bóli hoilé, iín de, ehón añárar koumolla bóli feruwan boni giyé goi, tam ibálla, wokto ibálla bóliyaré. Ziíne Mog bagir dalali gorér. Toi ibá to uggúa jahel óit fare, lekin ére bútore mouloir nam diyaré to Mog bagir dalali gorér de asé. E Mouloi Mosud né ki hoó, mouloi, e Mog bagir iya ziíne maa bóinoré lagai diyé, Mog bagir théngor tóle tákiyaré ziínottú adot asé, ziíne duniya more táibella bóliyaré Mog bagiré e fundúai diyé, Mog bagiré maa bóin lagai diyé, iín mouloir bútore to asé diya, zibár nang mouloi Mog bagi hoilé e Ruáingga koume siné. Te héndilla e Saudi Arob mor bói de uggúa asé, Háfez Solim bóli hoiyaré héndilla uggúa asé. Te héndilla mouloittú no, onora decólla zande de héndilla mouloi alem ókkolottu fusár gorí so. E Nur Alom hoó de, e zibáye e Caire Farar añárar mujahéd báiyoré, e Mogor háte more dóri diyé, ibár soza ki aiyé de? Ibár soza ki aiyé de, soza onora no doódde óile, kiyólla muúntu héndilla zodi aró zodi feruwan zodi uçódde óile, e koumolla ekkán ar nóuca óit fare. Koumolla ekkán beizzoti, ekkán zorili óit fare, endilla ham, endilla manúic, endilla kuñciyaloré, endilla zodi dalal ókkoloré, e no maredde óile riya. Te hétolla hoitó somodde dalal iínoré furon nan añárattú bicí hók boni giyé goi. Ar onora e mouloi alem ókkolottu bout mouloi alem ókkole ziíne koumolla bóliyaré zan di. Mouloi alem aññí, mouloi alem ubár hotá hoóidde ziíne hókkor uore asé, ziíne hókkor uore e hók hotaré hoó, ziíne decór more zaiyaré zan di féler. Toi añárar uggúa Háfez Yasin, ibá uggúa háfez, háfezul Kuran, ói baadiyó, híba yar baadiyó decór more zaiyaré koumor bodola loibilla, Allar hókum nobir torikaré maniyaré, aziya decór more góilli de. Te íbaye honó nizor doulal hamaibilla, doulot hamaibilla, duniyai hamaibilla giyé de no. E bái bái kiyólla giyé de, onora gairot wala ziín asó, iín hoi faribá. Te hétolla hé bái baré aziya onora cóhid gorí felaiyó. Bái bái óit fare cayed. Eggúa, eggúa 5000 manúic, 500 manúic, fañs zon manúic, fañs zon añárar maa bóinoré zulúm goijjé de héndilla maincóre mari faitto, añárar koumor ducmon, añárar koumor ducmonoré furai faitto de héndilla uggúa bahádur bái. Kiyólla añárar bútore begairot bicí, gairot wala nái. Aziya mouloi alem ói baade dó hók waásoré goittó no sa, hók hotaré hoitó no sa. Kiyólla bóli hoilé onora zedún waá duwa gorér, jomat háñçer, silla háñçer, hítara bicí bicí mouloi ókkol asé, Saudi Arabot asé, e Pakistanor more asé, ar Arkanor bútore asé, Bangladecót asé. Bicí bicí mouloi ókkol dekíbo, nam sailé tarár bodda bodda mufti nam diyé, lokob diyé de mufti. Lekin hók hotá no hoó. Maa bóinor bodolalla ki gorá foribó, decólla ki gorá foribó, koumolla ki gorá foribó, Allar hókum nobir torika, Allar nobi ki gorí giyé, e hotá gín to hoitó ar no sa. Banai ki hoibó, nuwás foró, át tuliyaré dua goró, fatiya goró, hotá iínoré hoibó. Tetalla hoódde mouloi iínoré onora mara félai di félo, iínoré mana félai di félo, ziíne hók hotá hoó, ziínor hotár zoriya tuáñr zehen bodolibó, ziíne hók hotár hoónor zoriya tuáñr ekkán dilor bútore ekkán gairot foida óibo. Tuñí zodi tuáñr maa bóinoré zulúm goródde suké dekódde óile, tuáñre kissú mouloi hoódde át tuli dua goró, kissú mouloi hoódde noó, hítare hé zulúm more, bagór dóle hé zulúm more taré furai eré hái félo. Yar baade tuñí ki furaiyó de óile tuáñr nam diyé de cóhid, cóhidor dorja tuáñre Allaye diyé, Allar more tuáñre jonnot leká. Te hétolla hoitó somodde kessú mouloi ókkole gairot wala mouloi asé, begairot wala mouloi asé. Gairot wala lidar asé, begairot lidar asé. Bout lidar ókkol asé de añárar koumor bútore, tarár fuainde añárar koumoré no sine, koume tarár fuaindóre no sine. Tará koumor báca addo no zane, tará hoódde lidar buli hoói nam di. Ar kessú lidar asé de mourar bútore góliyaré tará laiforé furai féler, tará zindigiré céc gorí féler. Héde mouloi alem ókkol asé, lidaró asé. Lidar haré hoóde yián onora basí lo. Ki tuáñr uggúa kuñciyaloré lidar manibó, ki insanoré lidar manibó? Ki Kuran hadisoré buzé de híbaré lidar manibó, ki jahiliyotoré tuáñra lidar manibó? Yián onorár bútore, onorá pablikor bútore. Hétolla hoódde e dalal ibáre tuáñra ki sáza dibó de? Añárar e zibá cóhid báiyoré, añárar uggúa bahádur báiyoré, Ruáingga koumor híruwaré e furaiyé de, zibár nam Nur Alom buli hoó, e Mog dalal, Mogor dalal, zibá Nur Alem, zibá Feruwainna buli hoó, iínoré ki sáza dibó de? Yián hás gorí ar fottí uggúa báiyainde tará hoói do, ze tará foóñsai faro, ze tará zani faro. Kiyólla e kensar biyaram ín añárar koumor bútore asé de óile, e fura koum thiañ furai zaibói. Kiyólla e dalal ókkol asé de óile, añárattú ham goittí koumolla buli ar bicí annauciya ókkol óibo, bicí disturb ókkol óibo, hétolla e dalal ínoré furai félo. E dalal ínoré furai félo, e dalal ínoré mari félo, duniyattú furai félo, sáza no doódde óile, Aró endilla dalal ókkol bicí bicí asé. Bicí bicí Mog bagir dalal ókkol asé, ki añárar lidare, añárar zimmadare, añárar Ruáingga koumor lidare hoói diyé dé asé, ziíne Mog bagir fúañti larái gorér, íinoré sita háñla moré loizaiyóre furai dibélla. Sita háñla moré loizaiyóre furai dibélla buli hoói diyé, zonaza noforáibilla. Kiyólla hítararé foóila maná gorí diyé, tuáñraré zobordosti gólai dé óile tuáñra neeli zoogói, tuáñra dái zoogói. Taráre hoóiye dé, yar baade yó e Mog bagir fúañti tíaiyóre koumor loiyóre goddari gorér, añárar Islamor loi Kuran hádis loiyóre goddari gorér. Toi híinolla buliyóre ki soza, añárar lidar, Boicó Mouji, Háfez Ataulla sábe hoói diyé, Ruáingga koumor lidare hoói diyé. Te hétolla hoóite somot báiyain, e dalali gorá eri di félo, zetaráttu basibilla mone hoór duniyattú de akérattú. Mog bagire eri di félo, ziínottú basibilla saáito mone hoór duniyat de akérattú. Dine jahánoré borbad gorí di félaiba. Te hétolla hoóite somot báiyain, e zodi endilla zodi goródde óile, endilla ham goródde óile, duniyattú yó basi nofaribó, akérattú basi nofaribó. Kiyólla añárar báiyain de ehón zaga zaga, mura mura more zai zaiyóre, Mog bagire kuñir cíyalor moton goríyóre maredde, onorá suké dekór, onorá yó kuñir mora mora fán moribá. Te hétolla añár mecíc sán eddúr, te hétolla onorá hotá waz uwáre fúno, zibáye tuáñre hók goré dahái de, maa boin zulúm óiye de, iínor bodola loibilla tuáñre dahái de, tuáñra híbaré mani zo. Toi yare hotá mor boóut golti óit fare, golti ói dóre maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.